Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Malas do uhurhu, sanggah ihatahon halak bangku, laho ma hita hu rumah ni Jahowa. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata paridop ni uhur hubani haganup upah jolma, puji-pujian ampa tarima kasih do isombahkon hanami hu Bamu, halani pangkopkopMu bennami. Iondoskon Ham do AnakMu na sada-sada in hu hamateian, laho mangkopkop hanami pardousa on. Pasu-pasu Ham ma hanami na martumpu on, ase lambin tubuh pangarapan na baru bannami, janah ibagas malas ni uhurnami manoruskon horja ampa tanggung jawab na dob iondoskon Ham bannami. Ibagas Jesus Kristus ipadas hanami tonggonami on. Amen. Hundul ma huria mandoding. Ibagas gok malas ni uhur, mandoding ma hita mamuji pakon pasangapkon Tuhanta parkuasa in, marhiteihon ni Haleluya 304, ayat 1 pakon ayat 2. Sada goran na majenges, humbai ganup goran in, goran ni Tuhanta Jesus Kristus, in do sijengesan in. Sada goran na majenges, humbai ganup goran in, goran ni Tuhanta Jesus, in do sijengesan in. GoranMu, o Tuhan, sai dodingkononku in. GoranMu, Jesus in, na pamalum uhurhi. Sai na malum do uhurhu, domma sonang tonduyhin. GoranMu do sinjatangku, maralohon ganup munsuhkin. Dodingkon hita ayat na paduahon. Sai na malum do uhurhu, domma sonang tonduyhin. GoranMu do sinjatangku, maralohon munsuhkin. GoranMu, o Tuhan, sai dodingkononku in. GoranMu, Jesus in, na pamalum uhurhi. Tangar hita ma gantih ni titah na 10 in, ai ma na tarsurat bani Johannes 15 ayat 10. Anggo ihorjahon hanima titahKu, marianan ma hanima ibagas holong ni uhurHu. Songon Ahu na mangkorjahon titah ni Bapa, gabe marianan ibagas holong ni uhurNi. Riap ma hita mangindo. Ham Tuhan Naibata, pargogohi Ham ma ahu mangkorjahon titahMu ai. Amen. Mandoding. Paima mangindo hasasapan ni dousa hita hubani Tuhan, hatahon hita ma homa marhiteihon ni dodingta: Ham Sipagoluh ahu, parayak Ham ahu on, sai ulang Ham manda humbagas uhurhon, bani darohMu usah ahu, putih songon bunga ma ahu. Mandoding hita Haleluya nomor 149, ayat 1 pakon ayat 2. Gogoh ni daroh in patorang bakku on, Tonduy Pargoluh in manogu ahu tongtong. Bani darohmu usah ahu, putih songon bunga ma ahu. Gogoh ni daroh in patorang bakku on, Tonduy Pargoluh in manogu ahu tongtong. Ronsi pagoluh on tongon, baen Ham ahu anakmu tongon. Bani darohmu usah ahu, putih songon bunga ma ahu. Putih tongon, putih tongon. Bani darohmu usah ahu, putih songon bunga ma ahu. Riap ma hita jongjong. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami, sitompa hanami pakon haganup isi ni dunia on. Dear do haganupan itompa janah iramotkon Ham jadianmu. Gariada Ambilan na Madear na marisi haluahon ampa hagoluhan in pe isuruh Ham do ase isaksihon hanami hubani haganup na tinompamu in. Ambah ni ai, hajengeson ni dunia na tinompamu ronsi kelestarian lingkungan hidup nami pe iparentahkon Ham, ase ijaga, ihargai janah iramotkon hanami. Bani ganup ondos-ondosmu in Tuhan, gati do lang martanggung jawab hanami mandalankonsi. Hurang do gogoh ampa kemampuan nami laho maramotkon ampa melestarihon goluh na madear in. Gati do lang berani hanami marpambahenan ase jongjong keadilan, perdamaian ampa kelestarian lingkungan hidup i tongah-tongah nami. Bani haganupan in Tuhan, sasap Ham ma dosa nami, anju paruhuri janah pargogohi Ham ma hanami, ase marhite hanami kuriamu roh torsani goluh i tanoh on, bahen hasangapon ni goranmu, hasangapon ni goranmu, ampa malas ni uhur bennami, ibagas goran ni Anakmu, Jesus Kristus, ipindo hanami on. Amen. Tangar hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Tongkin do hansa hutadingkon Ho, tapi marhite holong ni uhur na banggal, patumpuonku do Ho, sanggah pargaja ni ringisku, huponopkon tongkin bohingku dompak Ho. Tapi marhite idop ni uhur ni sadokah ni dokahni, idopanku do Ho, nini Jahowa Sipaluah Ho. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Hundul ma huria. Mandoding. Puji Tuhan, janah marmalas ni uhur hita, halani na dob isasap Tuhan dosanta. Janah paima manjalo hata ni Tuhan humbani sibasaon, mandoding hita homani humbani Haleluya 352 ayat 1 pakon ayat 2. Ai halongangan do hape holong ni Tuhan in. porsaya bani gogoNi pakon kuasaNi, ai iparorot do tong goluhku das bai parujunganni. Marhitei idop uhur in, porsaya ahu tongon, janah gogoh ni hata in pasonang uhurhon. Mandoding use hita humbani ayat na paduahon. Marhitei idop uhur in, porsaya ahu tongon, janah gogoh ni hataNi pasonang uhurhon. Tapi hubotoh janah porsaya bani gogohNi pakon kuasaNi, ai iparorot do tong goluhku das bai parujunganni. Tangar hita ma hata ni Naibata na tarsurat bani 1 Petrus 4 ayat 12 das hubani 19. Marmalas ni uhur ma age ibagas pangayak-ayakon. Nasiam hinaholongan, ulang ma pala longang nasiam pasal hamilason in, na roh manguji nasiam, ulang ma pala songon na ganjil in ninuhur nasiam. Tapi malas ma uhur nasiam, anggo saor nasiam bani sitaronon ni Kristus in, ase bani partalar ni hasangaponni ai, marmalas ni uhur homa nasiam anjaha marolob-olob. Martuah do nasiam, anggo hona risa-risa nasiam halani goran ni Kristus. Ai songon do bani nasiam Tonduy hasangapon, Tonduy Naibata. Ulang ma adong hun tongah-tongah nasiam na manaron halani mamunuh, barang manangko, barang marjahat, barang halani mangurus na so siurusonni. Barang ise na marsitaronon halani Kristen ia, ulang ma ia maila, tapi ipasangap ma Naibata marhitei goran in. Ai jumpah ma panorang ni mardabuh uhum, mamungkah hubani rumah ni Naibata. Ai anggo parlobei hun banta, sonaha ma ujung ni na so mambalosi Ambilan na Madear na humbani Naibata? Ai anggo narus lang maluah halak parpintor sipardousa ai? Halani ai, na marsitaronon halani rosuh ni Naibata, iondoskon ma Tonduy hubani sipanompa hatengeran in, marhitei na mangkorjahon na madear. Amen. Martuah do na manangar hata ni Naibata, anjaha na maribagashonsi. Amen. Amen. Mandoding. Paima manaksihon haporsayaon hita, mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 380, ayat 1 pakon ayat 2. Marhasoman Jesus sai monang hita on. Marhasoman Jesus, marhasoman Jesus, sai monang hita on. Marhasoman Jesus, marhasoman Jesus, talu sibolis in. Marhasoman Tuhan Jesus, hita monang do tongtong. Marhasoman Tuhan Jesus, sai monang hita on. Anggo Tuhan Jesus hasomankin tongtong, ningon maporus do sibolis munsuhkin. Dodingkon hita ayat 2. Anggo Tuhan Jesus, anggo Tuhan Jesus, hasomankin tongtong. Ningon do maporus, ningon do maporus, sibolis munsuhkin. Tuhan Jesus hasomanta, laho mangimbang dosa in. Ase saut sonang hita, ronsi sadokahni. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, Pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sada-sada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na pe haliapan, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei, bani ari na patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma huria. Mandoding. Ya, ting, ting. Salom ma ibanta haganupan. Salom ma hubani haganupan anggota kuria na i rumah ni bei, na manonton siaran langsung bani panorang on. Tingting atap tugah-tugah ibanta bani panorang on, atap Minggu tanggal 22 Maret. Na parlobei, selamat ulang tahun bani anggota jemaat na marulang tahun humbani tanggal 16 das hubani tanggal 22 Maret 2020. Na parlobei na marulang tahun bani tanggal 16 Maret. Selamat ulang tahun hubani Erni boru Sipayung, na paduahon Inang Epi Paujiwati Manurung, na patoluhon Kevin Arnoid D. Purba, na paopathon Butet ai ma keluarga Roy Gunawan Simanjorang. Na mangihut na marulang tahun bani tanggal 17 Maret. Selamat ulang tahun hubani Rosmaida Tambunan, Bapa Juliper Yurando Damanik, Inang Epi Rusdiah Damanik, Bapa Sintua Jaisar Medinoah Saragih, pakon Andreas Fernando Sipayung. Na mangihut na marulang tahun bani tanggal 18, Renaldo Sipayung, pakon Nail Ehud Willer Saragih. Selamat ulang tahun homa bani Inang Martinova Sari Panggabean, na marulang tahun bani tanggal 19 Maret. Na mangihut selamat ulang tahun hubani Inang Mariani boru Purba, Bapa Samas Ian Saputra Saragih, Doria Marcisia G. Saragih, pakon na marulang tahun bani tanggal 22 ai ma Bastian Martin Perdana Saragih. Tugah-tugah ibanta bani panorang on, na porlu sidingatonta, na parlobei, sermon kuria sementara ditiadakan sampai pemberitahuan selanjutnya. Na paduahon, antisipasi penyebaran virus corona. Maka semua kegiatan di gereja dihentikan untuk waktu yang ditentukan. Kemudian, jemaat bisa mengikuti ibadah partonggoan dan Minggu melalui siaran langsung dengan jadwal. Partonggoan Jumat 19.30 WIB, ibadah Minggu jam 9, sekolah Minggu, jam 10 ibadah berbahasa Simalungun, jam 18 berbahasa Indonesia. Na patoluhon, sakramen pandidion na pansing na irencana bani tanggal 29 Maret 2020, itunda ma lobei atap lang saut, age bani parsahapan untuk selanjutna ma itontuhon use. Na terakhir, partonggoan Jumat tanggal 27 Maret 2020 siaran langsung. Partugas pengkhotbah Pandita Jemirai Sumbayak, paragenda Sintua Jainal Haloho, pandoding Sintua Linda A. Purba, doa syafaat Sintua Alphonse Sijabat, persembahan Sintua Edi Urisian Purba, pemusik Samas Jan Saberlan Purba, singer Samas Priska Purba, Sari Sipayung pakon Reski Dina Saragih. Sonai ma tingting ibanta bani sadari on untuk GKPS Padang Bulan, na ipadas hubanta haganupan, age sonai anggota kuria na manonton i rumah siaran langsung secara live. Tarima kasih ma, salom banta haganupan, martonggo ma hita. Tuhan Naibata Bapa, na itanda hanami marhitei Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami. Manrogop do hanami ale Tuhan nuan hu lobei-lobeimu. Na ija ale Tuhan, bani ganup tingki ganup panorang tongtong do hanami marsombah hu Bamu. Ham do Tuhan sibalosan nami. Ham do Tuhan na isombah hanami. Ham do Tuhan na ihaporsayai hanami bani haganup pargulmit ni goluh nami. Hanami haganupan anggota GKPS Padang Bulan, tongtong siparondos hanami hu Bamu ale Tuhan. Tuhan Naibata Bapa, tangkas anjaha torang do ale Tuhan, haganupan do mambotoh hanami jolma na adong Indonesia on age dunia on ale Tuhan, bani na masa nuan. Ai ma na berkembang ale Tuhan na borit virus corona. Tuhan Naibata Bapa, anggo pikir-pikir hanami, na dob ijalo hanami informasi ale Tuhan, lang tarpikiri hanami haganupan, lang boi ijaga hanami diri nami. Halani virus na ro nuan ale Tuhan, sangat cepat perkembangannya untuk menularkan kepada orang lain. Tuhan Naibata Bapa, yakin janah porsaya do hanami Tuhan. Ijagai Ham do hanami haganupan. Ijagai Ham do hanami keluarga nami pakon jemaat nami haganupan. Tuhan, bere Ham gogoh hubannami. Bere Ham hikmat atap kebijakan hubannami. Aha na gabe instruksi ni pemerintah ale Tuhan boi dalankon hanami. Tapi bere Ham parbinotohan na humbamu ale Tuhan. Ase boi ilambangi hanami dalani hanami na masa on ale Tuhan tongtong ibagas Ham. Tuhan Naibata Bapa, ganupan keluarga nami adong be do tak na ija ale Tuhan. holong atemu, jagai Ham hanami haganupan ale Tuhan. Songon pangidoan nami na parlobei ale Tuhan, maningon patuh do hanami mendisiplinkan diri ale Tuhan. Tontu parlobei do ijagai hanami diri nami ale Tuhan. Ase boi aha pe na masa bani diri nami ale Tuhan, tongtong do mangarap hanami na padaoh Ham ale Tuhan. Tarpuji marsangap ma Ham ale Tuhan. Tuhan Naibata Bapa, age sonai kebaktian nami ale Tuhan, na piga-piga dokah nari na lape tontuhon boi hanami martumpu i gareja on ale Tuhan. Ham ma tongtong mambere kebijakan hubannami. Andohar podas ale Tuhan situasi na masa on boi lopus podas. Ase boi marmalas ni uhur hanami martumpu hanami i kuriamu, na laho mambahen kebaktian mamuji pasangaphon Ham. Tuhan Naibata Bapa, ampuni Ham hanami ale Tuhan. Pardosa do hanami. Halani ai mangindo mangelek hanami hubamu, sasap Ham ganup dosa nami ale Tuhan. Ase talup hanami tongtong mangindo tolong, mangindo martonggo hubamu ale Tuhan. Aha na porlu bannami. Tarpuji ma Ham Bapa, marsangap ma Ham. Jalo Ham ma tonggo nami na ipadas hanami hubamu. Marhitei Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Pasirsir hita ma uhurta laho manangar manjalo hata ni Tuhan marhiteihon ni ambilan na binoban ni juak-juak ni Bapa Tiopan Manihuruk, marhiteihon ni mandoding hita humbani Haleluya nomor 448, ayat 1 pakon ayat 2. Mati ni in do hape padan ni Tuhan Jesus. Mati ni in do hape padan ni Tuhan Jesus, pamalas uhur tene, bai ganup na tinobus, dear tumang padan i, na gabe sijoloman, patoguh uhur do i, bai na marpangarapan. Sai hagoluhkon ma i, bahen rudang hajengesan, ase sonang hanami jin gok Tonduy Hasintongan. Hinalayakni do in pasirsir haluahon, janah damei uhur in jumpahan hagoluhan. Sai jalo Ham Tuhan in na gabe siparmahan, bahen hatengeran do in ronsi na ondos padan. Dodingkon hita ayat na paduahon. Sai jalo Ham Tuhan i, na gabe siparmahan, bahen hatengeran do in ronsi na ondos padan, seng habiaran be i, moriah na masa, ai seng ijin ujung ni goluh ni na porsaya, sai hagoluhkon ma in, bahen rudang hajengeson, ase sonang hanami jin gok Tonduy Hasintongan. Hinalayakni do in pasirsir haluahon, janah Martonggo ma hita. Bapa na i surga, ibagas Jesus Kristus Tuhannami, bani ganup na masa atap situasi pe bani goluhnami, tongtong do iojur Ham hanami marmalas ni uhur, martarima kasih, janah dapotan damei anggo dohor hu Bamu. Domma ipuji hanami goran-Mu Tuhan, janah jumpah ma panorang bannami manjalo hata-Mu na gabe bohal ni partondionnami. Age pe situasi na sulit na sedang ialami ganupan jolma i sab tanoh on, sonai homa age halak na porsaya na lang boi roh hu rumah-Mu bani panorang on. Tapi pos do uhurnami, ija pe hanami maringanan, anggo roh hanami hu Bamu, ibagas tonggo pamujion pakon hata-Mu. Marparsaoran do hanami pakon Ham, pajumpah do hanami pakon Ham, janah pasu-pasuon-Mu, ramotion-Mu do hanami haganupan. Alani ai Tuhan, na sihol manangar hata-Mu hanami, Tonduy Napansing ma mangajari hanami, na mamparmaloi hanami ase boi iarusi, janah ihorjahon hanami hata-Mu. Ibagas Kristus Jesus Tuhannami. Amen. Salom ma banta Bapa Inang kuria GKPS Padang Bulan, termasuk bagi nasiam, bani nasiam pagori ni kuria, na i rumah atap na ija pe nasiam maringanan sonari dalam live streaming humbani gereja GKPS Padang Bulan. Hata ni Naibata banta bani panorang on, ai ma Pasalmen bindu 69, Pasalmen bindu 69 ayat 30 das hubani 37. Sonon ma hata ni Naibata tarsurat ijai. Tapi anggo ahu madoyuk do anjaha marsik do. Haluahon na humbamu ma, alo Naibata, na mandingdingi ahu. Pujionku ma goran ni Naibata marhitei doding, anjaha pasangaponku ma Ia marhitei doding puji-pujian. Ai do harosuh ni Jahowa lobih humbani anak ni lombu, lobih humbani lombu jonggi na martanduk anjaha na martambirik. Tonggor ma, nasiam ganup na masombuh, malas ma uhur nasiam. Nasiam sipindahi Naibata, sai mulak ma hinsah uhur nasiam. Ai itangihon Jahowa do na masombuh, anjaha seng mapas Ia bani na tarbuang. Sai ipuji langit pakon tanoh ma Ia, sonai age laut pakon sagala na manjulur ibagas. Ai Naibata do sihol paluahkon Sion, anjaha pajongjongonni do sagala huta ni Juda. Marianan ma sidea ijai anjaha sidea simadasi, ginompar ni juak-juakni maneansi use, anjaha na mangkaholongi goranni mangiankon ai. Ai ma dasni. Kuria ni Tuhanta, Pasalmen bindu 69 on, sebagai tonggo atap pe pangarapan ni Daud hubani Naibata, sanggah tertekan atap iodoh-odoh musuhni ia. Lang binoto manang sadihari peristiwa on terjadi, lang adong catatan ahli biblika mangkatahon sadihari do on terjadi. Tapi nasiam bapa inang, anggo irunut hita bahasa bindu 69 on, Pasalmen 69. Hampir sarupa do pakon Pasalmen bindu 12. Sebagai bayangan atap pe tipologi penderitaan atap pe sitaronon ni Kristus. Dengan sebuah penekanan dalam pasal 69 ini, Daud mengalami penderitaan bukan karena dia sedang mengalami kesalahan atau berbuat dosa, tetapi ada tekanan atau aniaya dari musuh yang akan mengancam nyawanya. Bahkan di dalam ayat 1 dikatakan bahwa tekanan atau ancaman musuh itu bagaikan air yang sudah sampai di lehernya. Dan juga dikatakan bahwa para musuhnya sampai atau akan membunuh dia. Artinya, Bapak Ibu Saudara yang dikasihi oleh Tuhan Yesus, bahwa Daud mengalami penderitaan bukan karena dia melakukan kejahatan atau kesalahan. Ai mase bani epistelta nangkan ai, bani 1 Petrus bindu 4 ai ayat 12 das hubani 19, marsik atap marsitaronon jolma, lang alani na mangkorjahon na lang dear atap pe dosa, tapi alani goran ni Tuhan Jesus, janah dalam hal on ihatahon, martuah do halak, age pe anggo ibagas penderitaan alani goran ni Tuhan Jesus. Nasiam bapa pakon inang na hinaholongan ni Naibata, ija pe nasiam sonari marianan. Anggo idah hita ranggian ni ayat on, ayat 1 das hubani ayat 13, ai ma patugahkon atap mancatat naha do penderitaan atap pe sitaronon ni Daud. Baru ayat 14 ai ma sebagai dasar kenapa Daud harus berdoa berseru kepada Allah. Dan ayat yang ke-15 sampai ayat yang ke-37 adalah isi seruan atau doa Daud kepada Tuhan. Ai do use bani ayat 30 das hubani 37. On ma lanjutan tonggo atap seruan atap pengharapan ni Daud hubani Naibata. Janah anggo idah hita bani bagian on, boi ibagi hita ayat 30 das hubani ayat 37 gabe tolu bagian. Na parlobei ma ai ayat 30 das hu 32, ai ma berbicara Daud humbani dirini. Ayat 33 das hubani ayat 34, Daud marsahap atau berbicara, berseru kepada orang lain. Dan ayat 35 sampai 37, seruan Daud bagaimana seluruh alam ciptaan juga ikut memuji Tuhan. Na parlobei idah hita ayat 30 sampai das hubani 32. Ihatahon ijon songon on: Tapi anggo ahu madoyuk do anjaha marsik do. Haluahon na humbamu ma alo Naibata na mandingdingi ahu. Na ihatahon ni Daud bani bagian on ai ma, adong sada pengakuan yang jujur. Adong sebuah pernyataan yang tulus kepada Allah bahwa dia madoyuk atap marsik. Bahasa Indonesia, bahwa dia tertekan dan menderita. Ada sebuah pengakuan yang tulus akan keadaan yang terjadi pada dirinya kepada Allah. Yang mau kita perhatikan dari sikap Daud ini adalah betapa pentingnya ketulusan, kejujuran di hadapan Tuhan akan apa yang sedang kita alami. Jadi bukan sedang menutup-nutupi ataupun bukan sedang merasa kuat, sepertinya tidak ada masalah. Somal do jolma mangkatahon anggo isungkun sada halak ia, aha do kabarmu, mungkin boi do hatahononni luar biasa. Tapi belum tentu, jangan-jangan bani panorang ai ia sedang menghadapi berbagai persoalan atau pergumulan na borat tumang. Tapi Daud ada sebuah pengakuan yang jujur kepada Allah, bahwa dia tertekan dan tertindas. Dan justru ketika mengakui keadaan yang menimpa dia, keadaan yang sedang dialaminya secara jujur dan terbuka kepada Allah, kesadaran akan hal ini sekaligus menimbulkan sebuah sikap yang baik. Itulah ayat yang ke-30b dengan satu hal yang dikatakan Daud, bahwa Tuhanlah yang akan melindungi dia, Tuhanlah yang akan menolong dan menyertai dia. Semua manusia di muka bumi pada saat ini sedang mengalami kecemasan, ketakutan, dan kekuatiran. Oleh karena ada sebuah ancaman bagi nyawa manusia karena virus COVID-19. Dan ini kita tidak perlu tertutup ataupun tidak mengakuinya. Pasti semua kita mengalami kecemasan, semua kita bisa mengalami ketakutan. Tetapi adakah kita berhenti pada titik itu? Daud tidak berhenti pada titik bahwa dia mengatakan dia tertindas dan menderita. Tetapi ada satu sikap atau cara yang tepat yang dilakukan oleh Daud. Dia datang berseru kepada Allah dengan sebuah keyakinan. Hanya Allah yang bisa melindungi dia. Jemaat yang dikasihi oleh Tuhan Yesus, bahwa ketika kita menyadari keadaan yang sedang menimpa bangsa kita, bahkan dunia, ada pengakuan yang tulus, tetapi tidak boleh berhenti pada titik itu. Tapi ada sebuah sikap yang benar, bahwa kita datang kepada Allah, berseru kepada Tuhan, memohon pertolongan Dia, dan memohon supaya Tuhan menjagai dan melindungi kita. Ada banyak hal yang bisa terjadi pada kondisi sekarang. Tapi biarlah umat Tuhan dan seluruh manusia di muka bumi tidak larut di dalam ketakutan dan kecemasan. Tidak larut dalam kekuatiran, sehingga depresi, stres, dan tertekan. Tetapi mari jujur mengakuinya, datang kepada Allah dan melahirkan sebuah dorongan dan kerinduan, makin bergantung penuh berharap kepada Allah. Hanya Tuhan yang bisa melindungi kita. Selain hal itu juga penting bagi kita berdoa supaya virus ini tidak semakin menyebar, sehingga tidak semakin banyak orang terpapar dan para pasien yang sedang dirawat, baik mereka suspek ataupun mereka yang sudah positif, bisa dirawat dan dilayani dengan baik dan mendapatkan kesembuhan. Dan kita juga penting mendukung pemerintah dalam upaya penularan ini dan penanganannya. Termasuk kita berdoa untuk para dokter dan para tenaga medis dan pegawai rumah sakit, agar mereka pun tidak tertular atau tidak terkontaminasi. Ini sikap yang pertama yang dilakukan oleh Daud. Yang kedua, Bapak Ibu, ai ma ayat 31. Pujionku ma goran ni Naibata marhite doding, anjaha pasangaponku ma Ia marhite doding puji-pujian. Ai do harosuh ni Jahowa lobih humbani anak ni lombu, lobih humbani lombu jonggi na martanduk anjaha na martambirik. Kuria ni Tuhanta, boi do halak mangkatahon, ai naha do si Daud on? Bani na marsik ia atap madoyuk, tapi justru ada sebuah sikap yang berbeda, bahwa dia sihol uhurni mandoding mamuji Naibata ibagas goluhni. Age pe bani sitaronon ia, age pe bani ancaman musuh na laho mambunuh ia. Tapi Daud mangkatahon, sihol pujionku do Jahowa, janah dodingkononku puji-pujian humbani, janah martarima kasih bani Naibata. Sulit do jaloon ni jolma biasa na lang porsaya bani Tuhan Jesus prinsip na songon on. Tapi justru nasiam bapa inang na hinaholongan ni Tuhan Jesus, bahwa inilah satu hal juga yang membedakan orang yang beriman kepada Kristus dan yang bukan, yaitu apa? Sikap atau cara dalam menghadapi pergumulan, tantangan, dan tekanan. Yang pertama, ayat 30, bahwa dia datang kepada Tuhan berseru, berdoa, dan memohon perlindungan-Nya. Dan yang kedua, bahwa kondisi yang sulit itu pun dia mau bernyanyi, memuji Tuhan, dan bersyukur kepada Tuhan untuk meninggikan nama-Nya. Inilah sebuah sikap yang proaktif, yang benar, bahwa Daud tidak larut di dalam kondisi tertekan, kondisi tertindas, kondisi terancam. Dan keadaan itu belum lepas dari dirinya. Tetapi persoalannya adalah sikap Daud ini menentukan hasil di dalam kehidupannya. Karena itu, jemaat yang dikasihi oleh Tuhan, bukan apa dan berapa banyak persoalan, pergumulan, ancaman yang kita hadapi yang paling penting. Tetapi yang paling penting adalah bagaimana sikap kita, reaktif atau proaktif. Dan yang kedua, dengan siapa kita menghadapinya. Kalau kita proaktif dan kita datang kepada Tuhan dan bersama Tuhan kita menghadapinya, di sinilah ada jaminan kemenangan bagi umat Allah. Minggunta sadari on ai ma na margoran Letare. Letare artini marmalas ni uhur ma nasiam. Tapi marmalas ni uhur halak na porsaya, adong sada catatan paling penting. Mangirikkon Pilippi bindu 4 ayat 4, marmalas ni uhur ma nasiam, sahali nari huhatahon marmalas ni uhur nasiam tongtong, tapi anak kalimat ibagas Tuhan in. Bersukacitalah senantiasa di dalam Tuhan. Sekali lagi kukatakan, kata Paulus, bersukacitalah. Dan waktu Paulus menuliskan ini, dia sedang ada di dalam tahanan penjara. Dan justru dia berkata kepada jemaat yang di luar, supaya jemaat itu bersukacita. Menarik, Bapak Ibu, logikanya adalah orang yang di luar penjara cocoknya ngomong kalimat itu kepada Paulus. Tapi justru Paulus sebagai hamba Allah yang setia, dia justru mengatakan itu kepada umat Allah di jemaat Filipi, supaya mereka tetap bersukacita di dalam Tuhan. Letare, marmalas ni uhur ma nasiam ibagas Tuhan, goran ni minggunta, mangirikkon ayat 31 nasiam Bapa Inang. Age pe aha na masa bani goluhta, mungkin bisnis lagi hancur oleh karena lockdown atau pe pengurangan, tiga-tiganta lang laho, bisnista marketing lang mardalan, pencapaian target marketing lang tercapai bani bulan on, atap aha pe marketing nasiam. Termasuk misalni korja, mungkin agak lebih aman sedikit, anggo gaji bulanan atap pe anggo pegawai negeri. Tapi coba bayangkon nasiam, anggo ihatahon bani halak Simalungun, sinari sogot panganon borngin, mungkin bisa menjadi cemas dan takut. Tetapi justru dalam kondisi seperti ini, mari kita belajar dari hamba Tuhan ini, Daud. Sihol do pujionku Jahowa, pasangaponku goranni, janah martarima kasih. Kuria ni Tuhanta, on ma sikap proaktif na tongtong namin boi pelihara atap horjahononta bani goluhta. Bahwa kita mampu mengucap syukur dalam segala keadaan. Ingat 1 Tesalonika pasal 5 ayat 18. Mengucap syukurlah dalam segala hal, sebab itulah kehendak Allah bagimu di dalam Kristus Yesus. Perhatikan, jemaat yang dikasihi Tuhan, mengucap syukur dalam segala hal. Bukan dikatakan mengucap syukur ketika sehat, aman, sukses, kaya, dan seterusnya. Tapi justru di dalam segala hal, kita sebagai orang beriman harus mampu bersyukur kepada Allah dan memuji Allah. Karena itu, Bapak Ibu Saudara, yang mau ditekankan oleh Daud juga pada bagian ini, dia berkata kepada dirinya, "Aku akan memuji Allah dan bersyukur kepada-Nya, mengagungkan nama-Nya." Itu artinya, Bapak Ibu, sekaligus mau ditekankan oleh Daud adalah bahwa sikap proaktif seperti ini memberikan kekuatan yang baru, memberikan semangat yang baru, dan memberikan pengharapan yang baru. Coba bayangin, Bapak Ibu, dalam kondisi tertekan, Daud tetap larut di dalam kondisi itu. Daud dalam larut di dalam tertekan dan terus stres. Itu melemahkan semangatnya, mematikan gairahnya, dan itu sekaligus bisa mematikan pengharapannya. Tetapi justru Daud pada saat itu, dia menaikkan pujian kepada Allah. Pertanyaannya, Bapak Ibu Saudara, mampukah engkau pada hari ini, dalam kondisi seperti keadaan negara dan dunia ini, tetap berletare di dalam Tuhan, marmalas ni uhur ibagas Naibata, dan sekaligus mampungga kita tetap memuji Tuhan. Dan saya katakan bukan mampu, wajib bagi orang percaya dalam setiap keadaan, termasuk kondisi pada zaman ini, pada saat ini, bahwa kita mampu berletare, mampu bersyukur kepada Allah dalam keadaan ini. Tuhan masih memelihara kita. Mampu kita menaikkan pujian. Ketika kita menaikkan pujian kepada Allah, jiwa kita makin diangkatkan. Ketika kita menaikkan pujian, iman kita diteguhkan. Ketika kita menaikkan pujian, semangat yang baru diberikan dan kekuatan pun muncul dari Allah, diberikan kepada kita. Karena itu, Bapak Ibu Saudara, apapun situasi yang kau hadapi pada hari ini, mari berletare bersama dengan Tuhan. Catatannya, mengucap syukur dan bersukacita di dalam Tuhan. Kenapa penekanan di dalam Tuhan? Karena itu tidak situasional, itu tidak kondisional. Kalau orang berletare bersukacita di dalam harta, maka ketika hartanya habis, hilang sukacitanya. Kalau orang hanya bisa bersukacita ketika sukses naik karir, maka ketika dia tidak naik karirnya, maka dia hilang sukacitanya. Dan kalau orang berletare, katakan hanya sebatas karena aman dan sehat, maka ketika dia sakit, hilanglah letare bersukacita di dalam Tuhan. Karena itu, jemaat yang dikasihi oleh Tuhan, mari melatih prinsip seperti ini yang alkitabiah, yaitu sikap proaktif bersama dengan Allah, bahwa kita mampu berletare dalam situasi dan keadaan apapun yang sedang menimpa kita. Dengan apa muncul seperti ini? Dengan sebuah keyakinan Allah mengerti, Allah peduli akan apa yang terjadi pada anak-anaknya. Jemaat yang dikasihi oleh Tuhan, ini membuat hati kita teduh. Ini membuat kita hati tenang bahwa dalam kondisi seperti ini pun yang terjadi di dunia, ingat dan yakinilah bahwa Allah mengerti persoalanmu, ketakutan, kecemasanmu. Allah peduli akan engkau dan Allah akan memelihara dan meramoti hita haganupan. Apa alasan ayat 31, nasiam bapa inang na hinaholongan Naibata? Ai ma ayat 32. Bahwa sikap berletare, sikap memuji Tuhan, bersyukur kepada Allah, meskipun dalam keadaan tertekan dan tertindas dan ancaman musuh. Dikatakan ayat 32, Tuhan lebih menginginkan cara atau sikap hidup seperti itu dibandingkan dengan korban bakaran, lembu tambun dan lembu yang berkuku belah dan seterusnya. Jadi di dalam Mazmur, nasiam bapa inang, bani Psalmen, adong do dua penekanan soal yang paling diinginkan oleh Tuhan. Na parlobei ai ma Mazmur 51. Bani Mazmur 51 atau Psalmen 51 ayat 18 das hubani 19. Bahwa Allah lebih menginginkan pertobatan, perkabungan dosa, penyesalan akan dosa, lebih daripada korban bakaran dan korban persembahan dan sembelihan. Artinya contrite heart, hati yang berduka, hati yang menyesali dosa, itu lebih dikenankan oleh Allah, itu lebih diinginkan Allah daripada sebuah ibadah yang palsu. Karena itu, Bapak Ibu Saudara, meskipun Bapak Ibu sekarang di rumah atau di manapun yang bisa dijangkau oleh live streaming ini, bukan soal engkau datang ke gereja atau tidak paling penting, bukan. Meskipun kita penting bersekutu di bait-Nya. Tetapi pada saat ini pun perjumpaan dengan Allah menghasilkan sebuah pertobatan di dalam diri kita. Yang kedua adalah barulah pasal 69 on. Dalam pasal 69 ini, bahwa hal yang sama diinginkan oleh Allah. Pemujian dan hati yang bersyukur kepada Allah dalam segala keadaan, di mana hati yang bergantung penuh mengandalkan Dia, itu diinginkan Allah lebih daripada korban bakaran, lembu tambun, dan korban sembelihan. Karena itu, Bapak Ibu Saudara, jemaat yang dikasihi oleh Tuhan Yesus, Bahwa penting kita memuji dan bersyukur kepada Allah dalam situasi apapun, keadaan apapun yang menimpa kita. Dan Alkitab mencatat bahwa itu lebih diinginkan Allah. Maka jangan larut di dalam kecemasan, jangan larut di dalam ketakutan dan kekhawatiran. Ada Allah yang melindungi, ada Allah yang menyertai. Tentunya ada bagian kita. Kita juga tidak diajarkan konyol dalam kondisi sekarang, tanda kutip, beriman dengan konyol. Ya, makanya kita kenapa live streaming? Supaya kita tidak menjadi bagian daripada penyebaran virus. Kita menjaga higienis kebersihan kita. Tetapi kita juga membuat apa yang disebut dengan social distancing. Dan saya sebut namanya ajak sehat, yaitu atur jarak supaya sehat. Jemaat yang dikasihi oleh Tuhan Yesus, saya berharap dalam kondisi seperti sekarang ini mungkin engkau tidak bisa ke gereja, ke Bait Allah. Mungkin engkau tidak bisa bertemu dengan saudara seimanmu. Tapi yang paling penting, engkau berjumpa dengan Tuhan dalam segala situasi apapun. Dan yang kedua, ini tidak mengurangi sukacitamu. Karena di manapun engkau bisa berjumpa dan memuji Allah. Maka dalam kondisi sesulit apapun, mari latih dan belajar sebuah spiritualitas yang baru, sebuah spiritualitas yang benar, yaitu bahwa umat Allah mampu bersyukur dalam segala hal, mampu berletare memuji Tuhan dalam segala keadaan. Itu yang pertama. Yang kedua, mari Bapak Ibu perhatikan ayat 33 das hubani 34. Ihatahon hata ni Naibata songon on. Tonggor ma, lihatlah, nasiam ganup na masombuh, malas ma uhur nasiam. Nasiam sipindahi Naibata, sai mulak ma hinsah uhur nasiam. Ai ma dilo-dilo atap pe seruan ni Daud bani halak na madoyuk. Ale nasiam na madoyuk, tonggor ma, nini Daud. Ale nasiam sipindahi Naibata, margogoh ma nasiam. Na parlobei nasiam bapa inang, anggo idah hita ayat 30 das hubani 32, on ungkapan secara pribadi atau personal. Baru pe adong ungkapan hubani hasoman na legan. Secara teologia atau pe secara psikologis nasiam bapa inang, orang hanya bisa mengajak orang lain untuk melakukan sesuatu adalah ketika dia telah melakukan sesuatu itu. Maka apa yang dialami oleh Daud ayat yang ke-30 sampai 31, 32 maksud saya, sikap seperti ini memungkinkan dia untuk juga berseru kepada orang lain, yaitu yang sama-sama madoyuk dan sama-sama marsik, yaitu mereka yang miskin dan tertekan, bani bahasa Indonesia. Maka Daud berseru kepada orang yang madoyuk, "Tonggor ma, lihatlah, engkau semua yang miskin atau menderita, malas ma uhur nasiam. Nasiam sipindahi Naibata, sai mulak ma hinsah uhur ni nasiam." Bayangin Bapak Ibu Saudara yang dikasihi oleh Tuhan Yesus. Orang miskin, tertekan, teraniaya. Daud berkata, "Lihatlah, datanglah kepada Allah." Maka dikatakan, "Muncullah semangat barumu. Muncullah kekuatan barumu." Maka disebutkan orang yang mencari Allah, sipindahi Naibata. Karena itu Bapak Ibu Saudara jemaat yang dikasihi oleh Tuhan Yesus Kristus, di mana pun engkau berada dan apa pun situasimu, mungkin engkau berkata engkau adalah madoyuk, marsik, miskin, menderita. Tetapi satu hal, perhatikan ayatnya itu. Adakah engkau bagian dari manusia umat Allah yang mencari Dia atau tidak? Itu kuncinya. Maka bukan situasi, persoalan, pergumulan, tantangan apa pun yang perlu kita hadapi yang paling penting, Tetapi yang paling penting, Bapak Ibu Saudara, adakah dalam situasi seperti itu engkau dan saya adalah orang yang mencari Allah? Maka ketika kita datang dan mencari Allah, sipindahi Naibata, ibere ma banta gogoh na baru, semangat. Adi ihatahon nasiam Bapa Inang bani bahasa Simalungun, ihatahon ijon bani ayat 33, sai mulak ma hinsah uhur ni nasiam. Artinya apa? Mandolei sidea, alani sitaronon alap ni ancaman na sedang menakutkan menerpa mereka. Boi mandolei use, putus asa. Tapi nasiam Bapa Inang, ingat nasiam ma, ase ihatahon Daud betonggor ma. Adong do sada doding mangkatahon, di balik duka awan, pelangi Tuhan menanti bagi kita. Karena itu, Bapak Ibu Saudara, jangan larut, tapi tetap ada pengharapan bahwa di balik duka awan sekarang, ada pelangi Tuhan sedang menunggu kita. Inilah sukacita dan inilah pengharapan dari orang beriman, sehingga tidak putus asa. Ai do ihatahon, ase mulak hinsah ma uhur nima, bukan putus asa, lang mandolei, tapi semangat dan tetap berpengharapan kepada Allah. Aha alasan ni Daud mangkatahon ayat 33, ai ma ayat 34. Ihatahon, ai itangihon Jahowa do na masombuh, anjaha seng mapas ia bani na tarbuang. Alasan seruan Daud kepada orang yang miskin dan tertindas adalah bahwa Tuhan akan menolong dan membebaskan orang yang seperti itu. Dan Tuhan tidak memandang rendah. Dalam bahasa Indonesia dikatakan mereka yang tertahan, yang terbuang, yang disingkirkan, yang dimarginalkan dengan alasan apapun. Tuhan tidak pernah memandang hina orang yang seperti itu. Maka Daud berseru kepada umat Allah, mereka yang dianggap miskin, masombuh, marsik, supaya datang mencari Allah. Oleh karena Allah akan menolong dan memberikan kekuatan. Dan Allah tidak mengabaikan atau memandang hina orang-orang yang tahanan, yang tertahan, dan yang terbuang. Jemaat yang dikasihi oleh Tuhan Yesus, mari jangan pernah berhenti berharap kepada Allah. Mari jangan pernah membuat kita bisa putus asa. Meskipun di depan kita sepertinya gelap dan kabut itu tebal, tetapi ingatlah, Allah tidak pernah meninggalkan umatnya dan Dia tetap baik. Dan Dia akan menyatakan kuasa dan pertolongannya. Ai do ihatahon ijon nasiam Bapa Inang, Allah tidak pernah memandang hina, seng mapas uhurni mangidah halak na tarbuang, bahwa Tuhan peduli, mengasihi, dan menolong umatnya. Bagian yang ketiga adalah ayat 35 sampai 37. Ihatahon songon on. Sai ipuji langit pakon tanoh ma Ia, sonai age laut pakon sagala na manjulur ibagas. Ai Naibata do sihol paluahkon Sion, anjaha pajongjongonni do sagala huta ni Juda. Marianan ma sidea ijai anjaha sidea simadasi. Ginompar ni juak-juakni maneansi use, anjaha na mangkaholongi goranni mangiankon ai. Na patoluhon nasiam Bapa Inang, seruan na mangihut ai ma seruan bani alam semesta. On sebuah metafora atap pe gambaran. Anggo na parlobei nangkan Daud berseru humbani dirini, na paduahon humbani jolma na legan na masombuh na marsik. Na patoluhon sebagai gambaran sabotulni on, ai ma hubani ganup jolma, ai ma ihatahon pakon jadi-jadian ni Naibata. Ai ma ihatahon langit pakon laut. Ase riap ma mamuji martarima kasih bani Naibata. Jadi personal, humbani sindohorni atap hasomanni, dob konsi ai pe bani ganup jolma, termasuk alam ciptaan. On ma gambaran sebuah metafora. Nasiam bapa inang na hinaholongan ni Tuhan Jesus, menarik bani bagian na patoluhon on, bahwa seruan Daud kepada orang lain dan kepada semua manusia termasuk alam semesta untuk memuji dan memuliakan Allah adalah karena satu hal, keyakinan bahwa Tuhan akan menyatakan kuasa dan pertolongan-Nya, keyakinan bahwa akan ada restorasi, ada pemulihan Sion, ada pemulihan Yuda dan kota-kotanya, di mana keturunan umat Allah akan mendiami sampai keturunannya semua yang ada di kota-kota yang ada di Yehuda. Menarik nasiam bapa inang, belum terjadi, tapi Daud telah mengajak orang bersyukur dan berseru, termasuk alam semesta, ciptaannya Allah. Dalam artian satu hal, bahwa Daud melangkah dengan iman, pengharapan yang pasti. Oleh karena apa? Daud yakin Tuhan mendengarkan seruannya, Tuhan akan menolong dia, Tuhan akan memberikan kemenangan bagi dia menghadapi musuh-musuhnya. Sikap seperti ini yang perlu juga kita miliki. Kalau tidak, Bapak Ibu, kita tidak akan ada gairah dan semangat untuk hidup. Apalagi untuk memuji Tuhan dan berdoa kepada-Nya. Ketika kita lebih melihat persoalan dan tantangan itu lebih besar, maka itu sekaligus akan mematikan iman kita. Dan itu juga mematikan pengharapan kita. Tapi berbeda dengan Daud yang perlu kita pelajari pada hari ini, bahwa dalam kondisi meskipun belum terjadi, tapi dia punya keyakinan yang teguh, pengharapan yang pasti bahwa Tuhan akan menolong dia dan memberikan kemenangan kepadanya. Maka ada seruan kepada orang lain, seruan kepada alam semesta dan seluruh manusia, makhluk di bumi, manusia di bumi maksud saya, untuk memuji dan memuliakan Allah. Oleh karena keyakinan ada pemulihan, keyakinan ada kemenangan, keyakinan akan restorasi. Kita tidak tahu berapa lama lagi virus ini akan ada dan menyebar. Data terakhir semalam, Kolombia sudah kena. Dan berarti sekitar 164 negara telah terkontaminasi oleh virus ini di dunia. Dan kita tidak tahu berapa lama lagi hal ini terjadi. Tetapi sebagai orang yang beriman, sadar dan yakinilah, Bapak Ibu Saudara yang dikasihi oleh Tuhan. Jangan larut di dalam ketakutan dan kecemasanmu. Yakini Tuhan menolongmu. Yakini Tuhan memberikan kemenangan bagi kita. Dan dalam konteks inilah, meskipun belum terjadi, tapi Daud telah mengajak orang untuk bersyukur dan bersukacita. Dengan sebuah keyakinan dalam diri Daud, akan ada pemulihan, akan ada restorasi, di mana Sion dipulihkan, di mana Yehuda dan kota-kotanya dipulihkan, dan di mana umat Allah dan keturunannya akan mendiami seluruh daerah Yuda. Bapak Ibu Saudara, ketika kita menghadapi kondisi seperti ini, mari belajar dari Daud. Ada waktunya dengan cara Allah. Tentunya pada waktu Allah, di dalam kedaulatan Allah, di dalam kuasa dan cara Allah, akan ada pemulihan, akan ada penyembuhan, akan ada pertolongan dengan kuasa-Nya. Maka kita menjadi pemenang. Kemenangan bersama dengan Tuhan memberikan sebuah sukacita dan pengharapan bagi kita, sehingga membuat kita makin bergantung penuh kepada Dia. Ini yang kalau kita pelajari pada bagian ini. Bagi saya, Bapak Ibu, ini meneguhkan sekali. Bayangkan, belum terjadi, tapi sudah punya keyakinan. Sehingga dia mengajak langit dan bumi dan laut segala isinya juga turut bersukacita memuji Allah. Karena itu, Bapak Ibu Saudara, meskipun kita tidak tahu kapan ini akan berakhir, meskipun sakitmu belum tahu kapan sembuh, meskipun persoalan keluargamu belum tahu kapan juga akan selesai, Meskipun bisnismu juga belum tahu kapan untuk bangkit. Meskipun juga karirmu belum tahu kapan untuk naik. Meskipun juga bagi kaum muda, para mahasiswa, belum tahu dalam kondisi ini mungkin skripsimu terganggu bimbingan ataupun sidangmu terganggu. Dan juga engkau juga yang melamar pekerjaan karena kondisi ekonomi pada saat ini mungkin juga sulit untuk dapat kerjaan yang baru. Tapi yakinilah, belajar dari Daud ini. Pada waktunya dengan segala kuasanya, dengan caranya Allah sendiri, yang jauh atau bahkan tak terpikirkan manusia, Allah akan menyatakan pemulihan. Allah akan menyatakan restorasi. Dan di sinilah sebuah keyakinan membuat kita berharap, membuat kita bersukacita, membuat kita makin bergantung kepada Allah. Kiranya Tuhan memberkati kita sekalian. Mari kita berdoa. Bapa di surga, kami harus mengakui bahwa seluruh umat-Mu di dunia sedang mengalami kecemasan, ketakutan, ketertekanan, khususnya oleh karena COVID-19, virus corona. Banyak kami merasa terancam nyawa kami. Bahkan juga ditambahi dengan harus mengakui di hadapan-Mu segala pergumulan persoalan yang lain yang bisa dihadapi oleh jemaat-Mu. Hamba memohon kepada-Mu, ya Allah, supaya Engkau memberkati setiap umat-Mu yang mendengarkan firman-Mu hari ini. Belajar dari hamba-Mu Daud, kami datang kepada-Mu. Kami berseru kepada-Mu, karena yakin Tuhan akan menolong kami, Tuhan akan melindungi kami, supaya kami tidak larut di dalam ketakutan, kecemasan, kekhawatiran yang bisa mematikan semangat dan gairah hidup kami. Dan juga belajar dari hamba-Mu Daud, bagaimana kami dalam segala situasi mampu berletare, mampu marmalas ni uhur bani ganup na masa bani goluh nami. Karena itu pimpin kami mampu bersyukur kepada-Mu dalam segala keadaan dan mampu menaikkan puji-pujian mengagungkan Engkau, yang memberikan kekuatan baru, semangat bagi kami. Inilah hal yang membedakan kami umat-Mu, ya Tuhan, sebagai pengikut Kristus, bahwa kami dimampukan oleh Roh-Mu bersyukur dan bersukacita dalam segala hal, oleh karena kami yakin Tuhan mengerti akan kami, Tuhan peduli akan keadaan kami, dan Tuhan menolong kami dalam segala situasi. Yang penting kami datang kepada-Mu berseru, bergantung dan memohon kekuatan-Mu. Maka ketika ini kami miliki, maka kami pun juga bisa mengajak orang lain, na madoyuk, na marsik, miskin dan menderita dan tertekan, supaya mereka pun datang kepada-Mu. Karena janji-Mu mengatakan, orang yang miskin, tertekan dan tertindas, dimarginalkan, kalau mereka mencari Tuhan, Engkau akan menjawab, Engkau akan menolong. Karena Engkau tidak akan merendahkan orang-orang yang maduyuk atau miskin dan tertindas. Bapa di surga, tolong kami juga melangkah dengan sebuah keyakinan iman. Meskipun gelap keadaan di hadapan kami, meskipun sepertinya pintu tertutup, tapi belajar dari hamba-Mu Daud, bahkan dia berseru kepada alam semesta dan lautan dan segala apa yang diisinya, sebagai gambaran seruan kepada seluruh umat di dunia, bahwa kami pun bisa beria-ria bersyukur memuji Allah dengan sebuah keyakinan, meskipun belum terjadi, tapi akan ada kemenangan, ada pemulihan atau restorasi, di mana Tuhan akan menolong kami. Maka jaminan yang Kau berikan kepada Daud dengan iman dan pengharapannya, bahwa ada pemulihan di Sion dan di Yehuda, ya Tuhan, dan kota-kotanya, dan umat-Mu akan mendiami seluruh daerah itu dan keturunannya. Kami pun melangkah dengan iman. Di balik duka awan pada saat ini, ada pelangi yang cerah yang sedang menanti kami. Hidup penuh harapan, penuh kemenangan. Karena itu kami melangkah dalam iman dan terus mengandalkan Tuhan di dalam doa, dalam situasi yang sedang kami hadapi, pada waktu Tuhan dan dengan cara Tuhan, dengan kuasa-Mu, Engkau memulihkan keadaan dunia saat ini. Engkau memulihkan keadaan gereja-Mu, bahwa Tuhan bekerja dengan cara-Mu demi kemuliaan-Mu, demi kebaikan kami umat-Mu. Kiranya Tuhan meneguhkan iman kami seluruhnya. Dalam nama Yesus. Amin. Paima ipatupa hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani Pasalmen 96 ayat 8, bere nasiam ma bani Jahowa hamuliaon ni goranni, boan nasiam ma galangan, masuk ma nasiam bani alamanni, sonari patupa hita ma galanganta. Bai pardalanan ni goluhku, ningon do Jesus i lambungku, golap do tong huida age siang ni ari, anggo lang Jesus i lambungku manondangi. Ai hatamu Tuhan, panondang na totap, na manondangi uhur na golap. Mega mardalan ahu, hinsa tunggung jagat, ai Ham manogu ahu, bai dalan na rihat. Bai pardalanan ni goluhku, ningon do Jesus i lambungku, golap do tong huida age siang ni ari, anggo lang Jesus i lambungku manondangi. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapanami, Ham do na dob mambere haganup na porlu bani goluhnami. On pe na roh do hanami hu Bamu martarima kasih, anjaha mangkamalaskon hataMu na dob ijalo hanami. Jalo Ham ma hanami ampa galangan nami on, na gabe hataridahan hatarima kasihonnami hu Bamu. Pasu-pasu Ham ma galangan nami on, gabe hadearon i horja i tongah-tongah ni kuriaMu. Sai tambahi Ham ma pasu-pasuMu, asa lambin margogoh hanami mangkorjahon horja na madear. Ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhan, janah Sipaluah hanami. Amen. Huondoskon bani Jesus haganupan diringkon. Huondoskon bani Jesus. ondoskon ma bani Jesus Sipaluah, huondoskon ma. Huondoskon bani Jesus haganupan goluhkon, hutadingkon ganup dosa, huihutkon Tuhan in. Huondoskon ma, huondoskon ma bani Jesus Sipaluah, huondoskon ma. Ham Bapanami na i nagori atas, sai napapansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobei Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangago. Ai Ham do simada harajaon pakon hagogohon ampa hasangapon sadokah ni dokah ni. Jalo hita ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma hita. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubanta, janah maidop ma uhurni mangidah hita. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubanta, janah ipasorap ma dameini bani tondinta be. Amen. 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 Salom ma banta ganupan. Salom. Salom ma hubanta haganup kuria na niharga ni Tuhanta Jesus Kristus. Salom homa hubani nasiam na maribadah i keluarga masing-masing. Salom, angkat hita tanganta, salom ma hubanta haganup. Pakon na mambogei siaran langsung bani sadari on. Parlobei hita mangkatahon tarima kasih hubani Tuhan, halani domma dear mardalan siaran langsung bani Minggu sadari on jam 10 das hubani dap salosei. Na paduahon, tarima kasih ma homa hubanta haganup, hubani nasiam na marambilan, Bapa Doktorandus Tiopan Manihuruk, na mamboan agenda mandoding, pakon secara khusus nasiam tim multimedia, na dob marhorja keras nasiam boi dear mardalan siaran langsung bani sadari on. Hanami mangindo hubanta haganup kuria ni GKPS Padang Bulan, hubani haganup hita na manangar siaran langsung on, ase torus ma itonggohon hita i keluargata masing-masing situasi na ihadapi dunia, bangsa pakon hita haganup, ase andohar ibagas kuasa ni Tuhan boi iatasi situasi virus corona na sonari na ihadapi hita. Tonggohon hita, ase hita ibagas sauhur, ibagas manonggohon on, ibagas tonggonta masing-masing. Salinari, selamat marhorja ma hubanta ibagas minggu on, yakin do hita Tuhan Jesus ma mangkasomani hita. Tuhan Yesus memberkati. Salom ma banta haganup. Salom, salom, salom.